Manipod dito'y Core TV News Center, kablaawan da kayo. Naimbag na oras, Ilocos. At yung nagitidamag na nasagap ti Core TV News Team, iti dayto alawas. Damag nga kompleto ken detalyado. Dayto iti Press Core Weekend Edition. Ti Paulo dagiti damdama. Dua tinatay, dua tinasugatan iti vehicular accident sa Magsinggal, Ilocosur. Siya buken paltog na kumbiskar dagiti otoridad. Tignay ti City Public Safety Division iti Vigan natulnog ti ganwa trapiko. Dumaray ti panagpiesta ti syudad ti Vigan. Maipasigurado agkakapsat a akusado a pimatay ti polis. Napilanen ti kaso. Panagtakawan na pasamak ti merkado iti syudad ti Vigan. Nagapuanan ti barangay Damay Santa na ipakamu Tiangge ti Karnabalan Narway Convention Center ti Vigan City Pito Polo ket 5 tinalpasen. Mangmangget ti gobyerno ng agsiksigarilyo. Pinalagipan ti CSC wenno Civil Service Commission. Industriya ti bawang mapapigsa. Bye-bye ti Santa Catalina. Kilaat nga imatab. Pagtaingan ken Tiangge natakawan. Internet antenna natakaw sa Gabriela Silang General Hospital. National Greening Program. Dakkela programa ti Penro. Panagnato ti presyo ti gasolina. Saan na malapedan? Sigon ti Department of Energy. Kidaw ti DNR at total ban kanigdi palibang. Inanamungan ti VFP wenno Bureau of Fire Protection. Chicago ken Oklahoma. Umununa. Di detalye ng dinamdamag dito'y Press Core Weekend Edition. Nagdinumpar ti maysa motorsiklo ken private van iti National Highway Bungro Magsinggal, Ilocos Sur. Daytoy ket napasamak iti Domingo, Enero a 8. Dua tinadundonor, dua tinatay. Ti-report malipod ka ni Press Core Reynold Velasco. Natay ti dua lalaki. Iti panang itong parda iti nagluganan da motorsiklo iti Maisa van iti barangay Bongro Magsinggal, Ilocosur. Nabigbig dagiti natay nga isuda Emil Argel agtawen iti 19 anyos. Kagned iti barangay Refaro, San Juan. Ken Randel Fernandez iti barangay Daraw iti metlaing nasaong ili. Kabayatan na nasugatan met ti driver ti van ani Claro Baptista. Kaagtawen iti 53 at barangay 8 San Nicolas, Ilocos Norte. Ay, dito napasamag nga vehicular accident iti AO Army kat iti rabi iti January 8 pasar na ti alas 10:55 ti rabi. Iti ay biktima ti aksidente kat taga Reparo ken Daraw, San Juan, Ilocos. Nayawi na ay balbalay dan ta hindi tayo larabiti pati pa nakapasamok na kaya natay damat yun sa mga mayami. Awan nagbalbalinan ti sango ti van. Idintuta na pitpitmet akas lalata ti motorsiklo. Sigun iti hepe ti nasaw nga ili. Dahil tuyen iti umuna nga vehicular accident ang napasamak. Iti ili Magsinggal. Kaday tuya tawen. Ang damot ko malatay sa gana ni nga yapira mi kumaitang kaso. Di bali kolega ay reckless imprudence with double homicide kumangay adamot iti napagpapatagan ti banger ken banger ang pamilya di biktima ayosen na. Sigun ti investigasyon nagsabat ti motorsiklo ken ti van ket di ta na nagdinong parda gitoy. Basar kaday ito'y pasamak mangnamname met ti pamilya dagiti dua biktima. Titulong pinansyal nga agapoy ti driver ti van. Ketika kalkali kagumak sir ko dati panakakuha kuma dati kwa orin no basit laeng nga may tulong da kumama da dati nakabana dati nakadungpar kanyada ti kalkali kaguma milone ta nariga mulatad nga panagbiag me. Gas chief of police ken mangindadaulo ti PNP Magsinggal. Nang dead balag ti hepe ti nasaw nga ili kadagiti motorista. May bagat ko mga kadagiti driver ti aming luglugan nga
agan anda da kuma iti panagpatpataray da. Ket no dati nakainom da ket handa ko mga agmamaneho ako tat no iti kasta ket maiwasan ti aksidente. Ken kada tayo nga naganak, iti anak tayo nga awampay ti lisensya na wenno hang nalaing nga agmaneho kantay palpalbusan nga ag-drive ti luglugan aglalo no makanda ti highway mga no so pakalaan ti aksidente deta. Reynold Velasco, Core TV News. May sa pagtingan ti syudad tinarid. Dito ay nakumpiskar ti shabu nga agdagsen ti .6 gram ken 38 caliber. Iti police report manipod ni Press Corps Nisel Benitez. Nakumpiskar ti talo a plastic sachet a mapapati a shabu nga agdagsen iti sumurok ken kumurang a 0.2 gram ti tunggal sachet. Nakumpiskar pa iti kalibre 38 ken 8 a bala na saan pay nausar iti pagtaengan iti maysa nga Roger Carino Cabrales. 40 anyos a daan asawa ken residente iti barangay Purok Abasit, Bigan City. Babayan iti search warrant nga in-issue kontra ken ni Cabrales. Daytoy ket gapo iti panagbibinulig dagiti kameng ti Ilocos Sur PEDSO, PPO, PIB, CIDG, ken PNP Bigan, ken iti Direkta Supervision manipod ken ni Police Senior Superintendent Noel Amoyen. Na-monitor la ang iso ng tultulak ti may parit agas. So gapo na nga nagkandak ti search dagitoy membro ti kapulisan ti Ilocos Sur na find outan nga positive kaadalang arod na alang na sa city siya po. Segun kenkwana kitkitain da daytoy no addadak kela grupo ti probinsya nga kadwada wenno pangalalaan da iti daytoy maiparit nga agas wenno mauawagan a big dealer da. Iti ti padpadasan mi nga ilink no at dakkel nga grupo ito probinsya. So far, pay matlaan dagito lang street pushing pay matlaan. Idi agdama manarimaan nga maisagsagana dagiti kaso a maipataw kontra ken ni Cabrales. Nisel Benitez, Core TV News. Maiyatada iti paspasungado ng panagfiesta di Ciudad Tivigan, nagtignayan ti City Public Safety Division, may panggap ti selebrasyon, babayan ti panagtulnog ti ganwa trapiko. At ito report ni Press Corps Andrew Pescador. Iti dadarop ti na isang sangayan a panagpiesta iti Ciudad Tivigan daytoy umadanin nga Enero 16 naamuanen nga nakasaganan ti opisina iti City Public Safety Division may papan iti panagtulnog ti ganwa trapiko. Daytoy atignay ti nasao nga ahensya ket babaen ti panangipakaammo ti consultant Nick Ramirez may panggep ti anayas iti dalan trapiko ang nakaipangpangrunaan iti burayok ti pagnaan dagiti maipadalan nga aktibidades iti parada. Pupunaw na kay kablawa di kiti kapatid ko tayo nga viewers tayo kaya din na kiti dito natal na natako na nga stasyon nyo itinagad niya ako Pamari Simpson Medina sa karat ti mayor tayo kanya ako Alex SPO for Alex Tapaya nga iso ti hepe ti public safety ti traffic tayo ti napalay ko na yung oras yung amin. Ito may panggip ito may panagfiesta tayo iti 2012. Mangarwi iti January 16. Alubos na po yung siso ti Kambasing iti para Miss Bigan 2012. Kalpasan na rin diretso-diretso ton kiti na dumado mga activities ay sponsoran di kiti dumado mga grupo at tumultulong na takin makitaktak ko na yung nakatatayo. Ang kikingga na ti 27 iti mabilang ti Enero. Alubos na piyos. Tata, ada kabarbaro nga site tayo, ti pagkarnabalan, iti tata San Julian Sur. Ket palalo ti pinangikaged ni iti kakadwa tayo dito siyudad. Nagtapo ko, empleados tayo, kang runa na kini
may dadalwan ni Apo Chief, ay the head ti Department Midtoy, ni Apo Glenn Concepcion, kay pinaka-plaster na, kay pinakasimpana, dahil nga site, dahil dati nga, dahil yan, ti-transport, ano siya ito, compound. Kaya pagambo tayo, medyo ada inile na di jay, adamit di pas di jay, emdong pa'y kasta, pampamuspusan, ti pinakasimpana, di jay unay, nananguron na junay. Mesa pa'y, naplanon, di jay nagsasarita kami di biyernes, dito yung meeting tayo ti green, kita ko na tayo environmental guards, kaya traffic edge tayo, may panggap di flow of traffic, kaya kasunod pinang-control tayo, di jay ayan ti carnival site. Ngayon di jay, kaya halay nga di jay ti ayan ti Punta de Mira tayo, aywanan, ta rinabinto manay nga adda upper dito Plaza Burgos. Kaya dapat na yun, aywanan tayo dito yung plaza, aywanan tayo pa yung pagkarnabalan. Aside from that, during daytime, adado kita yung nantubanto mga parada, mga marami ito, kaya manin do wata binto manin ti cooperation can understanding ti publiko. Gagem ngamin iti public safety ang may paganet-get ti rumbeng a panagtulnog tinasaya at a serbisyo tapno may paay ti pan nakasalimetmet dagiti kakabsat nga umay bumisita ken makipagragsak iti okasyon kas inyunay unay tinasao a consultant. City Day tayo nga January 22, iso ti maaramid to day ko na tayo nga dati nga langgo sa festival kaya di may ting kaiswan ti piyesta ti patron tayo didibigan ni Apo San Pablo de Apostol into no 25 ti mabilang ti metlayng nga bulan. Kaya aside from that, ituloy tayo lahat ti pinangwanwan ti kinantumang mga kalkalsada tayo panangaywan tayo naglalo dyan mitsyendaan masapungan tayo may baybayan ta sigurado nga doon tumela ta dito tao nga mapapansin sa jay. So nga lalo kay kastititsura ti traffic tayo ta ngamin ta dito yung pinakaidetor ti vehicles kaserrado pa yung malete Gubantes Dike duwaga dito yung sipsiputan ta kung kontrolin tayo dito yung Rizal Burgos Street dito paar na ti Laod kaya dito Quirino Boulevard dito paar na ti Daya. Manamnama nga ro ti pan nakikooperar dagiti kakailyan nga agbasak-basak iti uneg ti panagpiesta ket dakamat ti panangilungalong ti ina ti syudad Mayor Eva Marie Singson Medina may papan dagiti aktibidades a napasingkedan kas Danggay Bigenyo sagot ken Apo San Pablo. Andrew Pescador, Core TV News. Impasigurado ti Vigan PNP ti seguridad dagiti kailian tayo at dumaray ti panagfiesta ti syudad ti Vigan. Iti umunagon daway maarami ti karnavalan sa San Julian Sur. Agsubli ni Press Corps ni Sel Benitez. Madanunan manin iti panagpiesta ti syudad a Vigan. Manamnama manin nga adu dagiti kailian ken bisbisita nga umay makipagragragsak ken makipagrambak kaday ti Longganisa Festival ti Vigan. Malaksid nga minto dagiti pabuyat ti ni Rabii, daywen damet ti karnabalan ken pagbarginan, amasarakan ita sa Barangay San Julian Sur. Mainaay kadaytoy planplanuenen iti PNP Vigan City, dagiti tignay a mabalinda nga ipatungpal bayat ti selebrasyon, kang runani ti nakaipatakderan ti karnabalan. Sipod ta adu dagiti kailian a manamnama manen a dumaray ditoy. Talaga dating duty nga pulis, please mahintay tayo lahat kaday PCM na betul kasi normally ang lang nga taga-Vigan ti umay na already ti Metro Vigan umay da so nga crowded sigurado deta nga kuha tayo pagkarnagalan. Tapno mas adada makita ti seguridad dagiti dumaray makipagtrabaho met iti masekna na barangay saan lang dayta addan tumit dagiti barangay peace action team wenno bipat nga agbantay iti ruar ken aglawlaw ti karnabalan ken iti Plaza Burgos apakaangayan to dagiti ni Rabii nga aktibidades.
Kalaksidan lang nga adapay dagiti kaming Tibigan City Traffic Division amang kita tinaan nayas adalan ken pagparkingan dagiti lugan. Deployment dagiti kapulisan tayo kasi one way appear day may mangikabil kami ti detail aming dagiti pasama ken aming venues dagiti occasions dito madali nga fiesta Tibigan. Manamnama nga mas adado ita iti umay dumaraya bisbisita iti syudad Tibigan kada ito'y panagpiestada. Isut gapo nga mas idubleda ita iti panagalerto tapno malapedan iti anyaman amadi a mapasamak bayat ti selebrasyon. Nisel Benitez, Core TV News. Hindi pa nagtayeg dito ng programa ado pa'y tinabangan ng damag din kayo mamuan dito'y Press Corps Weekend Edition. Madaanan ti sumarno a damag it Press Corps Weekend Edition. Agapsada akusado a pimatay di polis, napilanen ti kaso. Panagtakawan na pasamak ti merkado iti Ciudad Tivigan. Nagapuanan di barangay Damay Santa na ipakamu Tianggeti Carnavalan Narway Convention Center Tivigan City Pito Polo Ket 5 Tinalpasen